Jet plane headed up to the sky. Spread wings and the clouds getting high. We ain't hit a rave in a while, so take me back to London. Outfit today. Yeah, keep those fiction raps. If I come through with a pen, that's a different whap. ไปไหน ไม่ได้ครับเบียร์ ที่ไหน ไปฟังเพลงเรเกนะครับ All that my thing's tapped. Yeah, coming back in. Yo. Keep those fiction raps. If I come through with a pen, that's a different whap. Man wanna talk about money, but I wouldn't put money on that. ผัดมะเขือยาวไข่ตุ๋นกับซุปกิมจิในเทข้าว Welcome to Royal William Yard in Plymouth. This is how we speak down here. This is our tour guide, Dom Lapham. That sounds like Rico. Visualizing the realism of life and actuality. Fuck who's the baddest, the person's status depends on salary. And my mentality is money orientated. I'm destined to live the dream for all my peeps who never แบบใหม่แบบเห็นรถตัวเอง made it. Cause shit, we were beginners in the hood as 5%ers, but something must have got in us. Cause all of us turned to sinners. Now some resting in pieces, some are sitting in San Quentin. Others such as myself are trying to carry on tradition, keeping the swap of essence, street ghetto essence inside us. Cause it provides us with the proper insight to guide us. Even though we know somehow we all gotta go, but as long as we leave it, we'll be leaving. เรามาซื้อหอยนางรมกินนะคะขายเป็นรถเข็นแบบนี้แล้วมีเด็กแว้นยืนอยู่ตรงนั้นWhere are they from, mate? The northeast. Oh, okay. But วันนี้นะคะเรามาทานข้าวกับทุกคนในตระกูลบ้านนิก How many people? Like, 20 around maybe like 16, 18. เยอะมาก
my bodyguard today number 2 and number 4 ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ในเมืองนะคะมากไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมด้วยแจ็ควิลเจอไคลี่นายบูสที่อังกฤษนะคะโอ้ my god ตื่นเต้นมากเพราะว่าปกติถ้าบ้านเราต้องพรีเอาแต่ที่นี่ก็คือมีของบนเชลฟ์เลยจ้าในบูธที่ประเทศอังกฤษมีโปรดักต์เก๋ๆเยอะมากที่นินไม่เคยเห็นนะคะโดยเฉพาะโปรดักต์ที่สำหรับผิวแทนซึ่งในไทยจะไม่มีเลยจะมีแต่ไวท์เทนนิ่งอย่างเดียวน่าเบื่อมาก อาหารที่กินไปเมื่อกี้เป็นอาหารแบบแนวฟิวชั่นนะคะอร่อยดีเหมือนกันไม่บอกไม่ถูกเลยว่ามันคือแบบฟิวชั่นชาติไหนบ้างแต่หลักๆบอกว่าเป็นรสชาติแบบจัดจ้านมีความเป็นเอเชียนสุดๆนะWhat's that mean? So Dad. Steph, if you come and come in front line, you want to be with Lucas, don't you? That's perfect. Come in this one. Really proud for this. I'll knock it on your bill. This is real British weather. We are going to the zoo. บ้านญาติของนิกนะคะ เขาชอบเลี้ยงสัตว์มากๆแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ปกติก็คือมีงูมีอีกัวน่าต่างๆก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีสัตว์เยอะแค่ไหนขึ้นรถที่ประเทศอังกฤษข้างหลังคือต้องคาดเข็มขัดนะคะ ไม่งั้นคนขับจะไม่ยอมขับรถออกไปเลย Yeah, she's always been small. We don't personally. They all are. Wow. He's got bigger as well. Yeah, I think so. He's not the most open. No. Wow. Someone thought she was in it. Yeah. Oh, cute. She smells a bit snaky, but Do you name snake as well? we've got some of them are named. Mandy. Oh my god. Don't ever come close to me. How long to get to this size? This one's like shedding its. No, but it was still not great, was Oh my gosh. That's fine. It was too hot, wasn't it? Too hot
fancy. It's literally a dinosaur when you look at it. Yeah, that's his ear. Where's the, you got the tarantula? Look at the detail on him. What is that? What is that? Probably the least the black belly that makes them ready to go out. Phoebes. For a walk at the same time. Well, they're not going to take one at a time. I saw that. That was great. Yeah, we got swept out. We were fine. That's it. Give him a smooth. Give me a kiss. ทุกคนจบไปแล้วกับรูมทัวร์ไม่ใช่สิโฮมทัวร์ของบ้านญาตินิกนะคะสองคนก็คือชอบสัตว์ทั้งคู่เลยแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงสัตว์สะสมมาทีละตัวก็นั่นแหละจนเห็นว่ามีเต็มบ้านเลยตอนนี้แมวน่ารักมากกลับมาที่ลอนดอนอีกแล้วนิมเบื่อแบบพวก English breakfast แล้วกินจนแบบน่าจะเป็นขนมปังแล้วอะห่อเหี่ยวไม่มีปลาร้าไม่มีความเผ็ดความแซ่บในชีวิตมันอยู่ไม่ได้อยู่อันเดอร์เซียนไทยสวรรค์ของคนชอบกินมาก เป็นไรครับ เห็นไหม